بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Jawmiraawo wi'i, "Ar-rijalu", worɓe, "qawwamuna", waato sallitaaɓe, maana worɓe, waato yoftaaɓe, "alan nisa'i", dow rewɓe. Jawmu tafsiru wi'i, "Musalladuna", yoftaaɓe, "alan nisa'i. Yu'addibunahunna", ɓe ne'a ɓe, ɓe ne'a rewɓe maɓɓe. "Wa ya'khudhuna", ɓe nanga, "ala aydihinna", dow juuɗe rewɓe man. Kanjum ma "bima faddala Allahu", be ko Allah ɓurni, "ba'dahum", yoga maɓɓe, "ala ba'din", dow yoga. Waato, ko woni sababu jippaaki kaa ɗo aaya? Woodi sahaaboojo ɓe wi'ata Sa'ad ibn Rabi'i. O ɗon mari debbo bi'eteeɗo Habiba bintu Zaidin. Ay naane ma rewɓe ɗiɗo o marino. O wi'i Abdurrahman laara nder maɓɓe ɗo mo ɓurani mo, o seera ɗum, to edda maako timmi o haɓɓana mo. Abdurrahman wi'i o joga rewɓe maako, o holla mo luumo, o hokka mo jaari. Kanjum ɓuri. O yiɗani Abdurrahman derɗiiko, waato ko o yiɗani hoore maako. Abdurrahman bo lori yiɗani mo kanko man, kanko ma ko o yiɗani hoore maako man. Ɗo on iimaanaaku timmi. Mawɓe, na way, waato kanko o yiɗana ma ko o yiɗani hoore maako, an bo a yiɗana hoore ma ko o yiɗani hoore maako man. To o yiɗani ma ko o yiɗani hoore maako, an bo a lora a yiɗana mo ko o yiɗani hoore maako man ɗo. To ɗo kam waɗan. To nde o luuri be Habiba, sey o maari debbo maako go. Debbo sey doggi hooti haa saare maɓɓe. O yecci baaba maako, ndaa Sa'ad ibn Rabi'i maari mo. Baaba go Zaydu go sey hoo'i ɓinngel mum Habiba man ɗo, o wi maaro o maari ma ɗo waɗataa, en dillu haa annabiijo. Baaba waɗi bayani, ndaa oo ɗo, Ɓinngel am mi hokki mo, amma jotta woodi ko nasti hakkunde maako be ɓinngel am man ɗo, o maari ngel. Annabiijo wi, a'a, ɓe yaha ɓe yoɓitana debbo ɗo maaroowo ɗo. To Sa'ad ibn Rabi'i man, maaroowo wooto o fii maago, kanko to sey ɓe yoɓitana debbo man. Lorat sey kam o maaroowo kanko ma. Ɓe wayliti haa ɓe dilla, sey Jibrilu jippi tan. Sey waddi aaya, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa'i." Ngam man gorko ngam o maari debbo maako, na o goɗɗo tedduɗo kam. Ngam man tedduɗo kam ɓamtata junngo maara debbo. Ngam annabiijo ko o jooɗi, o meeɗay o ɓamta junngo maako ɗo o fiya debbo. To haa non man fe'i hakkunde gorko be debbo bo, ɓe yoɓitanta debbo kam. Ngam worɓe ɗo kamɓe yofta dow rewɓe maɓɓe. Hannde ɗo goɗɗo sey kam o maaroowo nde ɓe wi'a o yoɓita kam. Na kuugal man ngal timmata ay. Mawnan masin. Amma aaya wari jippi sey aati ɗum. Bi tafdilihi, be ɓurnuki Allah, lahum, worɓe, alayhinna, dow rewɓe. O ɓurniri worɓe dow rewɓe bil ilmi, be anndal, nden wal aqli, e hakkiilo, wal wilayati, e lamminki, waato heɓtinki ɗo, nden wal imamati, be limanku. Ɗo ka sey worɓe tan ardata. Debbo to o ardan ka na yi juulurde man nde heewan. Walaa mo yahata ko haa maare nden. Laaru Ummu Waraka ɗo, kanko tan Annabiijo yerdani debbo kam o arda. Heɓani mo ladan bo ndottiijo. To saare maako man ɗo nde kanko ardata nde ni fuu nde ɗo heewi tep. Amma juulurde on ɓe wi'a debbo yaha arda kam. Ɗo kana, to kanjum o limti ko worɓe ɓuri rewɓe. Worɓe ɗo ɓe ɓurdi rewɓe bil ilmi, be anndal, wal aqli, e hakkiilo, wal wilayati, nden wal imamati, wal jihadi, wal jum'ati, wal jama'ati. Darajaaji. Gorko yahan konu, gorko ardan, debbo ardata. Nden, waato gorko yahan konu, debbo yahata konu. Gorko yahan jumɓaare, debbo yahata jumɓaare. Jumɓaare wajibay dow maɓɓe. O haa jamaare yahata mofta fuu o yahan. O yaha o heɓa jam'u. Debbo fotay yaha. Nden kala gorko fuu, Allah yerdani mo o te'a rewɓe nayo. Debbo bo foti te'ugo ndotti'en nayo na? Waɗata. Sey ni gorko on o te'a rewɓe nayo, amma debbo kam te'ataako worɓe nayo. Mi tammi ɗo ka da duniyaaru may ndu timmino ay, da himɓe mbarotirino na hannde. Jotta ɗo a seeri on ma, goɗɗo feere ɓaŋani ma, amma noy? Goɗɗo umma ɗo dey jemma, way goɗɗo feere ɓaŋani mo debbo mo o seeri, mo o sendiri na hannde fa, ɓaŋi ɗo dayda be muuɗum haa wuro feere. O umma o hoo'a sawru haa ɗo, o hoo'a labbo, o yaha o juula subaha haa wuro man. Heɓa to gorko mo te'i debbo mo o seeri man ɗo wurti yahan juulurde, o fifina ɗum be sabbi. Ɗo ka dey way a seeri mo on dey. To o seeri ta goɗɗo te'ana mo. O umma o yaha haa wuro o fiya gorko debbo man o warta. O ɗo nde wurti pat warta be elooɗe. Ɓe heɓtay moyjo on heɓti fiigo mo ɗo. O nanga waane, o nanga waane, o nanga waane. O bo to eli elin mo dogga warta dey. Bako weeta ni, o warti nder wuro. Ɗo ka pat mone o ɗo man o nanata dey. Wa gayri dhalika, e tana bolwa ɗum ɗo. Wa bima anfaqu, be ko ɓe nyamni, alayhinna, dow rewɓe. A yi debbo kam haa o yotti fuu gorko on nyamnata mo. Ɗo fuu ɗum daraja. Wa amwalihim, e jawle maɓɓe. Amma wato rewɓe man ɗo, fassalihatu minhunna kam fa, woɓɓe maɓɓe kam ndottiijo fotay fa. Wane ndottiijo feere kam. Ngam man kanjum waɗi Joomiraawo wi ta goɗɗo nana banni wi'a salihi'en wala nder rewɓe kam. A'a, Allah wi fassalihatu. Salihi'en minhunna ɗo nder maɓɓe. Qanitatin, ko fassalihatu minhunna qanitatun, ɗowtiiɓe. Laaru Rabiatul Adawiya Al-Basriya. Laaru Rabi'atu bintu Ismaila. Ɓe pat ɗum Rabi'atun en. Amma oya to Al-Adawiyatu Al-Basriyatu, o ɗo bo bintu Ismaila. Nde Shaybana hokkino mo kaŋgeeri, way o wallitoro haa njooɓaari jahaangal. Nde liiri mo kanko bo na junngo on o waɗi ni na, junngo man sey ngo heewi kaŋgeeri. O wi lornu kaŋgeeri ma. Wa anta takhruju min al-jaybi, an a ɗo wurtina kaŋgeeri ɗo haa nder jiiba. Min bo haa ngaybu mi wurtinta. Laaru irin Rabi'atu en man. Laaru Mu'azatu bintu Abdullahi en. Duuɓi debbo on fa duuɓi 40 o laaray asama. O tijjay dow asama duuɓi 40, duuɓi 40. O ɓamtay gite maako, o laari asama ni, o wi ngam o ɗo semta Allah. Haa nyalawmaare darɗe 600 o naafata. O timminan Qur'aanu haa kala nyalawmaare fuu. Mu'azatu, laaru Khadija, mawɗo maɓɓe man kadi. Nda wato Fatima, bad'atun minni, inni akrahu ma yasu'uha. Ɗo ka yottiiɓe haaje fa. Nda Khadija en, nda Fatima en ɗon, nda Aisha en ɗon, nda Hafsatu en ɗon, nda Ummu Ayman, Barkatu ɗon, nda Safiyatu bintu Abdul Muttalib en ɗon, nda Ummu Sulaymin ɗon, nda Ummu Waraqa ɗon, nda Ummu Haramin ɗon, nda Ummu Melhana ɗon, nda Halimatu Sadiya ɗon, nda Ummu Hakimin ɗon, nda Zainabu bintu Jahshin ɗon, nda Juwairiya, nda Safiya bintu Huyay ibn Akhtab, nda Hindun bintu Amrin, nda Nawwaru bintu Malikin, nda Ummu Kulsumin, nda Sumayya, nda Ummu Salama, nda Sumayya bintu Khattabin, nda Asma'u bintu Abi Bakrin, nda Salma bintu Bakrin, nda Saudatu bintu Zam'a, nda Saudatu bintu Zam'a, nda Nusayba bintu Ka'bin, nda Asma'u bintu Umayshin, nda Fatima bintu Asadin, nda Ummu Abdillahi, nda Fari'a, nda Rubai'a, nda Kabsha, nda Salma bintu Qaishin, nda Ummul Fadli, Ummu Kulsumin bintu Uqba fuu ɗon, nda Ummu Hishamin, nda Ummu Ayyuba, nda Umayma, nda Umama, nda Ummu Adiya, nda Atika, nda Sahala, nda Ja'datu. Ɓe ɗo pat yottiiɓe haaje on dey. Ɗo ka pat ɗum sahaabo'en. To a dirti, a dirti, nden a wara dow Rabi'atul Adawiya en, Al-Basriya en, a wara dow Rabi'atu bintu Ismaila en, nden a wara dow Mu'azatu bintu Abdillahi en. Ɓe ɗo ka ɓe fuu yottiiɓe haaje. Ɓe ɗo ka qanitatun, ɗowtiiɓe, ɗowtaniiɓe li azwajihinna, worɓe maɓɓe. Hafizatun, reeniiɓe lil gaybi, li furujihinna, ɓe reeni farjiiji maɓɓe, wa gayriha, e tana farjiiji go, fi gaybatiha, wirnaaki, azwajihinna, worɓe maɓɓe. Bima hafizahunna Allahu, be ko Allah reenani ɓe. Haysu nokku, joomu tafsiru wi'i, awsa, Allah wasi, al aswaja, worɓe, alayhinna, dow rewɓe. A yi'i haa Arfa, khutba ka annabiijo khutbi haa Arfa man ɗo, to ton man o wasi worɓe ɓe hakkilana rewɓe. Akhaztumuhunna bi amanatillahi. On hooƴi ɓe, ɓe hokkiri on rewɓe ɗo dow amaana, on hakkilana ɓe. Wastahalaltum furujahunna bi kalimatillahi. Wa inna lakum alayhinna an yu'tina fursha ahadin takrahunahu. Fa in fa'alna fadribuhunna darban gayra mubarrihin. To ɗo haa Arfa on annabiijo khutbi khutba man, o umri worɓe ɓe hakkilana rewɓe. Wallati, ɓen, takhafuna nushuzahunna. Rewɓe ɓen ɓe on hulata, nushuzahunna, luutuki maɓɓe, isyanahunna, luutuki maɓɓe, lakum, haro mooɗon, bi an zaharat amaratuhu, alaama luutuki man wangi. Jotta kam sey noy? Fa'izuhunna. Allah wi'i waaze ɓe tawon. To a yiɗi debbo yiɗaa ɗowtango ma ɗo, a jo'ina mo, a waaza mo. Khawwifuhunna Allaha. Hollire ɓe Allah. To a waazi mo, a waazi mo, o sali. Wahjuruhunna fil madaji. On ta'a ɓe kadi haa be'itte. A acca waaldugo be maako. To o nasti o tawi ma haa nder suudu ma, haa dow be'itte ma, sey a jippa, a waala haa leddi. To o jippi o tawi ma haa leddi, a dilla haa dammugal, a yaha a waala ton. To o yehi haa dammugal o tawi ma, a hoota juulurde. Na a waazi mo, a waazi mo, o sali na, to sey a ta'a mo haa be'itte. Joomu tafsiru wi'i, i'tazilu, luncite, be'itte go ila firashin akhara. On hoota faago e be'itte goɗɗe, in azharna nushuza. To ni ɓe wangini wirwaaki man, a ta'i mo, o sali accugo ko watta man. To ngam man, wadribuhunna darban. Jotta on kadi ɓaawo, waato a ta'i mo o sali, a waazi mo o sali, a ta'i mo haa be'itte o sali, o sali accugo ko o watta man. To jotta kam Allah yerdi a fiya mo man. Wadribuhunna darban. Na yi aaya kam wari yofti, hadis bo sey wari tongi. Wadribuhunna, fiye ɓe tan. Ɗo ka goɗɗo nyora on fiya mo na, lukka mo lukke boɗɗum on na? A'a, darban, piiɗe, gayra mubarrihin, tanaa torrooje. Sey a fiya mo piiɗe ɗe torrataa mo. Ɓoccol taa waala haa ɓanndu maako, kooli juuɗe ma bo taa waala haa ɓanndu maako. O nanan na, moodibbo wi to a fiyan mo man ɗo, taa ɓoccol waala haa ɓanndu maako, taa junngo ma waala haa ɓanndu maako kam, sey o wi a nanga gole maako. O ɗo jooɗi, a ummina mo haa o dara. A lora a jo'ina mo, a ummina mo, a jo'ina mo, sey to gole ɗo wuli jaw. A waazi mo ma o sali, o ɗo turti. Nde a yarata junngo a meema gole, to a yaari a meeman ɗo, mi tammi to o lukki. Ko a wi'a haa a nanga gole maako, ɓe a o gale tan o do'a ma ɓooyma. An gole a yiɗi nangugo, kanko o yaari ma leddi ɓooyma. To haa ɗo on tan, to ɗiɗo sharɗiiji ɗo tawaama kadi, sey a fiya debbo. In lam yarji'na bil hijrani fa, ta'eego ɗo, ta'a ɓe waaldataa be maɓɓe ɗo, nawɗum, ɗum ɗo naawa ɓe masin. Caɗɗum a waɗana debbo ɗo man o wartay. Nde juulurɗe jotta ɓe ɗo maɓɓa juulurɗe bo, sey a yaha hoota hotel. Juulurde kam to a wari jemma ɗo jotta, kuuje ɗiɗi fuu daɗi en haa juulurde kam. Annabiijo wi to a waɗi jahaangal a warti, a yalta juulurde a naafa ton, nden a hoota saare ma. Ɗo ka tokki juulurde ɗo haa junngo ma. To walaa junngo ma ka a foti yaltugo nde na? To na ɓe wi'a an on wujjata fankaaji ɗo. Ɓe canjan. Nden fahin to debbo ɓillani ma a hoota juulurde. Kanjum fuu na ɓe accataa ma. Jotta Seydina Ali nde luuri be Nana Fadima, na juulurde man o hooti. Hooti haa juulurde Annabiijo yo waali ton. Fajira Annabiijo yehi, nasti saare tawi Fadima. O wi Fadima, min ka toy Seydina Ali ka woni? Fadima sey wi min luuri hanki ɗo be maako. O wurti o dilli, mi anndaa haa o dilliri. Annabiijo waɗi ɓe ɗaɓɓita mo, ɓe ɗaɓɓiti mo, sey ɓe tawi o ɗo waali haa juulurde. A yi Annabiijo ƴamay ko waɗi on luuri kam ɗo, ka hakkunde gorko be debbo ka ɓe luuran. Sey o wi ɓe ɗaɓɓitana mo Seydina Ali man. Nde ɓe ɗaɓɓiti, ɓe yecci Annabiijo Seydina Ali ɗo waali nder juulurde. Asee to ton o waali. Annabiijo nde wari sey tawi waanaare maako ɗo, nde do'i haa leddi, buttuli maako ɗo ɗo yaasi. Ɓanndu maako ɗo pat, waato ɗo mari mbulmbuldi. Leddi juulurde man ɗo, ɗo haa dow reedu maako. Sey Annabiijo fiɗɗani mo leddi go, fiɗɗi, fiɗɗi, wi mo, "Qum, qum ya Aba Turabi." To ton o heɓi innde man. Soomoore Abu Turabi ɗo Annabiijo waɗani mo nde. To a yi haa ɗo bo moodiɓɓe wi ɗo janngina ɗo enɗam, a enɗa esiraawo ma. To faɓɓi faɓɓi a ewta, nde a heɓi fimde fuu a yaha saare man. To a hoofni a wi'a ndaa jogee ɗo. Amma ta a hokka mo haa gite debbo maako man ka fa. To a hokki mo haa gite debbo maako ɗo bo haɓre on a umminta. Jotta o wi'a huunde ko en nyaama ma walaa tum sey to baaba on waddi haa ɗo. Annabiijo kharaja ila fidrin aw abha fa marra ila nisa. Fa qala, "Ya ma'shara nisa, tasaddaqna, fa inni uritukunna akthara ahli nnari." Qulna, "Wa bima ya Rasulallah?" Qala, "Tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashira, ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin azhaba li lubbi rajuli al-hazim min ihdakunna." Qulna, "Wa ma nuqsanu dinina wa aqlina ya Rasulallah?" Qala, "Alaysa shahadatul mar'ati mithla nisfi shahadati rajuli?" Qulna, "Bala." Qala, "Fa dhalika min nuqsani aqliha. Alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasumi?" Qulna, "Bala." Qala, "Fa dhalika min nuqsani diniha." Annabiijo wi o meeɗay o yi'a himɓe on ni famɗa hakkiilo'en. Amma ɓe dillinan kala gorko tiɗɗo jottiiɗo haaje fuu, ɓe ittan hakkiilo muuɗum bana rewɓe. O wi ɓe ɓe hokka sadaka ngam o yi'i kamɓe ɓuri ɗuuɗugo nder yiite. Kanjum on ɓe ƴami Annabiijo man, "Wa ma nuqsanu dinina wa aqlina ya Rasulallah?" Ɗume on tunde Annabiijo wi o yi'i yiite, o yi'i rewɓe bo ɓuri ɗuuɗugo nder yiite, ɓe tokka waɗugo sadaka. Sadaka ɗo, ɗo nyifa tikkere Allah. To ɓe ɗuɗɗini nastugo maɓɓe yiite, ɓe ɗuuɗɓe man ɗo hoyan. Wartan seɗɗa tan nastata. Waɗinooɓe sadakaaji ɗo kam, Allah waran yaafa ɓe be sadakaaji maɓɓe man ɗo. Ɓe ƴamti Annabiijo, Annabiijo wi, ko waɗi mi wi ni kam, tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashira. Ɓe ɗuɗɗinan kuudi, jotta a nana debbo ɗo huɗa goriiko. Wa takfurna al-ashira, ɓe mutilanan bo al-ashira gendal. Walaw ahsanta ila ihdahunna dahra kullahu, summa ra'at minka shay'an, qalat ma ra'aytu minka khayran qattu. Debbo daga nyande a ɗo munya mo fa, a ɗo waɗana mo, a ɗo waɗana mo, a ɗo waɗana mo. Nyandere woore to warti a walaa ni, o wi'a, "Ma ra'aytu minka khayran qattu." An bo ɗume a meeɗi waɗugo haa saare ɗo? Ɗume a meeɗi waɗugo? Meeɗay yiigo khayru no famɗiri fuu. a meeɗay waddugo khayru ha nder saare ɗo. Himɓe pat vurta fajira ɗo, yaha wartida be leeda ƙoose, an bo a vurtida be defte, a wartida be booro defte. A meeɗi waddugo khayru ha ɗo na? Laaru Iwaju ɗo fa, ɓe wi'i lebbi 6 o ɗo vaawi debbo maako ha ɓaawo. Kala ko a andi pat ha ɓaawo maako debbo may watta. O ittan liingu on, o holla naange ɓenda, o hokka debbo man. Wakkati ndiyam ɗo timmi, ɓe hooti saare. O luuri be debbo. Debbo wi mo, "Ɗume an ɗo a meeɗi waɗango am? Lebbi 6 dey haaje maako pat ha dow balbe o ɗo man watta. To ngam man annabiijo arti timmini haala man. Kamɓe kam ɓe wi, "Ɗume on waɗi a wi diina amin ɗo naqqisi bo? Hakkiilo amin naqqisi, diina amin naqqisi." Annabiijo wi, "Ha on yi'ay shahadatul mar'ati misla nisfi shahadatir rajuli na? Rewɓe ɗiɗo darata darnde gorko gooto. To hakkiilooji mon timmitino kam, da debbo ka wara darda be gorko ɗo. Gorko gooto, debbo gooto. Amma rewɓe ɗiɗo darata darnde gorko gooto." Ɓe wi, "To haa toy diina amin usti bo?" Annabiijo wi, "Ha, alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasumi?" Mi tammo debbo to waɗi al'aada, o juulata, o suumata. Ɓe wi, "Nonnon." O wi, "To a yi'ay na, jotta o yoɓata juulde ɗo. Saaliri nonnon." Haa kala lewru fuu diina maɓɓe ustan. Goɗɗo feere asaweere, goɗɗo feere nyalɗe 10. O juulata, o yoɓata juulde may, saaliri nonnon. To kanjum o wi, "Fa in ata'nakum," to ɓe ɗowtani on, fi ma yuradu, haa ko muuya, minhunna, iggo e maɓɓe, to fala tatlubu, ta ɗaɓɓite, sabilan, ɗatal, ɗariqan, ɗatal, ila darbihinna, faago e fiiki ɓe, zulman, dow toonyannde. To a ta'i mo o warti, a waazi mo o yerdi man ɗo, to ɓaawo ton ta a lora fuɗɗita a toonya mo. Ngam annabiijo wi, gorko to o ɗo toonya debbo maako, Allah jaɓataako farilla gorko man ma accu naafe. Kala kuugal khayru o huwi pat Allah jaɓata. Suumayje maako Allah jaɓata. Qiyamul layli maako Allah jaɓata. Daaɗe o rimɗini ɗo Allah jaɓata. Ko o hoo'i himɓe, o soodi pucci, o wa'ini himɓe dilli konu, na yi ɗum marɗum mbarjaari masin, to kanko ko banni o waɗi, Allah jaɓataako. Nonnon debbo bo to o ɗo torra gorko, ayyuma imra'atin adat zawjaha bilisaniha. Debbo on to o ɗo torra goriiko be ɗemngal maako, kanko ma Allah jaɓata farilla maako sakko naafe maako. Allah jaɓanta mo kuugal maako bongal no ngal wa'i fuu. Sey to o yehi o ɗaɓɓiti goriiko ɗo yerdi mo, yaafi mo. Amma to yaafay mo, ɓe ɗo jooɗi banni ko duuɓi noy, to Allah jaɓata farilla maako ma sakko naafe. Ay nden warti o ɗo huwa kuugal meere tan o waɗa. Annabiijo wi debbo on, "Idha da'a rajulun imra'atahu ila firashihi." O ɗaɓɓiti, gorko on o ɗaɓɓiti debbo maako, o ƴooni ɗum wara tawa mo haa dow be'itte. Debbo sali warugo, gorko ɗo waali ɗo ɓerni. To la'anathal mala'ikatu. Mala'ika'en on tokkata naalugo debbo man haa weeta. Sey to gorko ɗo yerdi mo. Amma sey to o ɓerni fa, o ƴooni debbo wara haa be'itte, debbo sali warugo. To ɗo malaa'ika'en waɗay ka naalugo mo haa weeta. O ƴooni debbo war, debbo sali warugo, o ɓernay bo. To ɗo ka walaa ko ɗume. Sey to o ƴooni debbo wara, debbo sali on, ɓernde maako metti, o waali o ɗaaniri banni man. To ɗo on malaa'ika'en watta ka naalugo debbo go haa weeta kadi. Nden annabiijo wi debbo kam kala ko goriiko waɗani mo fuu o yetta. Ngam o wi debbo mo yettataa goriiko bo, kanko bo Allah laarataa mo, Allah laarataa mo be darɗe hinnuye, Allah hinnataa mo nyande jango. O yettataa goriiko ko ndey ko waddi fuu, hanyum kam walaa nde o yettata ko nde woore. To darngal to dari, Allah hinnataa debbo man. Ngam Seydina Ali wi, "Dakhaltu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ana wa Fatima radiyallahu anha. Fawajadnahu yabki buka'an shadidan. Faqultu, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, ma alladhi abkaka?" Seydina Ali wi o hoo'i debbo maako Fatima, ɓe yehi haa annabiijo. Nde ɓe nasti haa annabiijo, o wi sey o tawi annabiijo ɗo woya bojji caatuɗi. Sey o wi, "Fidaka abi wa ummi." Abi, baaba am, wa ummi, e daada am, fidaka, sootudi maaɗa ya Rasulallah. Mi sootorake ma baaba am be daada am fuu. Ɗume woynata ma? Annabiijo wi, "Ya Ali, laylata usriya bi ila samai, ra'aytu nisaa min ummati yu'azzabna bi anwa'il azabi, fa bakaytu lima ra'aytu min shiddati azabihinna." O wi, "Ali, jemmaare mi yeeɗa, o hoo'a daga Makka, o yaara Baytul Maqdisi, daga Baytul Maqdisi o waɗi mi'raju, o yehi haa o wartidi be juulde ɗo, jemmaare man ɗo," annabiijo wi Allah holli mo rewɓe nder ummaatoore maako ɗo yangite. O wi jotta nde o warti o numti yangada ka o yi ɓe yangititte man ɗo, kanjum on woynata mo. Sallallahu alayhi wa sallam. O wi Seydina Ali, "Fa ra'aytu imra'atan mu'allaqatan bi sha'riha." Haa yangadaaji man ɗo annabiijo wi o yi debbo, malaa'ika'en haɓɓiri mo be gaasa maako. Ngaandi maako ɗo, ngaandi hoore ɗo, ɗo fata pal, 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 pal nder yiite. Mayde bo walaa. O lori o wi Seydina Ali, "Ra'aytu imra'atan mu'allaqatan bi lisaniha, yusabbul hamimu fi halqiha." O wi o yi debbo feere bo, malaa'ika'en haɓɓiri mo be ɗemngal maako nder yiite. Nden ɓe ɗo hoo'a ndiyam gulɗam, iɓgoy ndiyam yiite man fa, naa ndiyam duniyaaru, naa ngulɗam duniyaaru fa, ngulɗam yiite laahira. O wi ndiyam man ɗo, o yi malaa'ika'en ɗo rufa haa hunduko debbo man. Tetekki ɗo ta'a tan. Nden annabiijo wi, "Ra'aytu imra'atan qad shuddat rijlaha ila sadyayha wa yadaha ila nasiyatiha." O wi o laari debbo feere, malaa'ika'en haɓɓiri debbo man ɗo be kosɗe maako, amma ɓe mofti kosɗe man, ɓe haɓɓi ɗe haa ɓernde maako, ɓe hoo'i juuɗe bo, ɓe fiyi ɗi hoore ɗo, ɓe fiyi ngo ɗo sumpiti, wurtiri ni, ɓe fiyi ɗo bo ngo ɗo sumpiti, wurtiri ni. Kosngal ɗo bo ɓe hoo'i ngal, ɓe tappi haa ɓernde, sey ngal vurtiri ɓaawo. Ngal bo ɓe tappi, vurtiri haa ɓaawo. O ɗo yangite be noone yangada feere feere. Annabiijo wi, "Ra'aytu imra'atan ra'suha ra'su khinzirin wa badanuha badanul himari." Debbo feere, annabiijo wi, yi o ɗo yangite. Hoore kam ɗum hoore gaduuru, ɓanndu maako ɓanndu wamnde. Nden o ɓii Aadamaajo fa. Nden o wi o yi debbo feere ala suratil kalbi. Ndaa ɓanndu debbo on kam, amma ɓanndu maako ɗo wayliti, o warti ɓoosaaru. Oya to kana ɗum hoore on, hoore gaduuru na, ɓanndu maako ɓanndu wamnde. To o bo suura ɓanndu maako man ala suratil kalbi. Annabiijo wi yangadaaje ɓe yangititta rewɓe ɗo on, o numti ɗo, o ɗo woya ɗo. Fadima sey wi, "Ya habibi wa qurrata ayni, ya giɗo am, pewri laatiiɗo pewri gite am, rewɓe ɗo ka ɗume ɓe waɗi banni, Allah ɗo yangita ɓe ɗum yangada ka ɗo?" Annabiijo wi, "Fadima am, ya bunayyatu, ya ɓinngum am, debbo mo mi yi Ɓe hoo'i gaasa maako, ɓe haɓɓi haa yiite jahannama, ngaandi maako ɗo fata pal, pal, pal ɗo. Debbo man o suddataako gaasa maako tum, haa o yahata fuu gaasa ka haa yaasi. Kanko o ɗon yi'a bana manti, o anndaa bo ɗum masiibo on. Jotta debbo to o huncitan, o accan gaasa maako haa yaasi kam, ko malaa'ikaajo nastataa saare maɓɓe. Malaa'ikaajo fa nastataa saare nde tum debbo haɓɓataa hoore mum nder saare man. Jotta a yi'i nde annabiijo fottino be Jibrilu haa lowol Hira ɗo, na a yi'i nde o hooti, sey o ɗon wi'a Khadija be ɓe wondi be Khadija, "Zammiluni, zammiluni, sudde yam, sudde yam, sudde yam, sudde yam." Na o waɗi ɗum ɗo, o waɗi bana nde ɗiɗi. Gootel kam, haa nder lowol man, o ɗo wa'ita, o haɓani, o wurtan, o wari caka cak ngaska man, sey to goɗɗo yi'ani gite mum haa annabiijo nastata rewa Allah ni. O wari caka cak lowol man, o wurtay, Jibrilu bo wari dari haa ngaska man wakkati man. O wardi be no o tagira fa bileeji 600. Jibrila ɗo dari, yaari junngo mum ni, nangi annabiijo haa kono no laaɗo. "Faga'nani hatta balaga minni al-jahda, summa arsalani." O nangi mo haa ɗo, o wurtini mo. Na yi Jibrila kam na sey to turi, o wara o tura o nanga. A'a, o ɗo dari ban o dariri maako tan, o li'i o nangi. O hooti saare, o wi ɓe sudda mo, ɓe sudda mo, ɓe suddi mo. O lori faɓɓi, o wurti fahin, sey o nani goɗɗo wi, "Ya Muhammad." O yi'ay goɗɗo. O lori o nani, "Ya Muhammad," o yi'ay. "Ya Muhammad," o ɓamti gite maako haa asama. Sey o yi'i malaa'ikaajo mo warino haa lowol Hira nangi mo ɗeɗɗi go. Kanko on o lori o yi'i haa asama man ɗo jooɗi dow korowal. Fawqal arshi duna samai. Nde o yi'i Jibrilu go, sey o lori o wayliti o hooti saare fahin. Sudde to Khadija sey hultori. Ɗo ɓe on tokkata annabiijo ɗo. Ɗo kam ɗum ginnawol on na? Ko ɗum ɗumejum? O wi to ngam man o heftan. To ɗum ginnawol ma o heftan. Annabiijo ɗo waali, o ɗo suddi annabiijo. O wari o jooɗi kombi annabiijo. O ɓaŋti hoore annabiijo. O wallini dow daŋgo maako. O wallini dow daŋgo maako. Annabiijo ɗo suddi. Annabiijo accay yiigo ko yiyata man ɗo. Ɗo diwna. Sey o wi to ngam man jotta kam, sey o itti ɗankwaali maako, o sakkini. Ayi gaasa wangi to malaa'ikaajo kam, wakkati o itti ɗankwaali kaɓɓorgel maako, o sakkini haa leddi, gaasa maako wangi, sey annabiijo acci yiigo ko yiyanno man. Ɗum Jibrilu, o dilli. To Khadija gasni ɗo ka jotta kam, na ɗum sheyɗanujo yiɗi meemugo mo. Jotta ka ɗum malaa'ikaajo on. Summa ntalaqat bihi kadi. Sey o hoo'i mo, o dillidi be maako. Kanjum o ɗo yimi no wi, "Fa amatat anhal khimara li tadri, a huwal wahyu am huwal igma'u. Fakhtafa inda kashfiha ra'sa Jibrilu, fama ada aw u'idal ghita'u." Nde o itti ɗankwaali gaasa wangi, sey Jibrilu nyukki tan, fakhtafa. Jibrilu loray haa saare man ɗo, sey nde o lori o lorni ɗankwaali man. To ngam man debbo on huncitoowo gaasa muuɗum. Gaasa ɗo haa yaasi, malaa'ika'en nastataa saare man. Nden o wi Fatima, debbo mo mi yi'i ɓe haɓɓiri be ɗemngal, ɓe haɓɓiri mo be ɗemngal maako ɗo, nden malaa'ika'en ɗo rufa ndiyam haa hunduko maako ɗo, wato kanko ɗo o ɗo torra goriiko be ɗemngal maako. O ɗo torra goriiko, o huɗan goriiko be ɗemngal man. Kanjum waɗi malaa'ika'en haɓɓiri mo be ɗemngal man. O wi debbo mo o yi'i ɓe haɓɓiri mo be kosɗe maako haa gabaare maako, juuɗe bo haa tiinde maako ɗo, kanko bo o ɗo wonna be'itte goriiko. Mo hoore wamnde, hoore gaduuru, ɓanndu wamnde ɗo, nooneeji yangada feere feere ɗo dow maako, yiite nasta hunduko wurtira duburu ɗo, kanko bo o yiiwataako ngiiwam janaba be hayla. To irin yangadaaji ɓe yangititte ɗo on, kanjum on annabiijo laari, o numti, nde o yi'i ɗum, o numti, sey waɗi ka woyugo. Kanjum waɗi annabiijo ɗo, nde o ummi o waazan rewɓe pat, sey o wi'a, "Onon rewɓe, ɗuɗɗine sadakaaji fa. Ɗuɗɗine sadaka." Nden jotta bo sadaka man, a nanta ko rewɓe ka ɗo waɗa sadaka man. Ko ɓe ɗo waɗa haa nder ci'e? Sadaka ka ta goɗɗo haaɗa way almaajiri'en yahata a laaro, a laaro, a laaro ɗo fa. Kanjum man mana ɓe limta, ɓe limta haa ɓikkoy hefti, Allah e bada sa'a. To goɗɗo fuɗɗi a laaro ni, Allah e bada sa'a. Heɓa o dilla tan ɓe farta mo. Goɗɗo bo limta, limta haa o wi'a ba mutane a gidan ne, ɓe ɗon nana mo fa, ɓe nootata. Sadaka kam, to ɓe wi ɗuɗɗina kam, hande to a waɗi sadaka nyamdu man ɗo, jango bo a waɗa ceede. A laara ko a ɓuri yiɗugo nder maajum a hoo'a a hokka. Ɗume on a yiɗi? Walaa ko goɗɗo ɓuri yiɗugo bana ceede. To sey a hoo'a ceede ɗo a hokka. Sadakaaji man ɗuuɗi nden. O wi, "Inna Allaha, Allah, kana, o seeday, aliyan, ɓaŋgiiɗo, kabiran, mawɗo. Fahdaruhu, rente mo, an yu'aqibakum, no o yangita on, in zalamtumuhunna, to ni ni on toonyi ɓe." وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. Jawmiraawo wi, "Wa in khiftum," to ni ni on anndi, ɗo kam walo en kadi. Alimtum, on anndi, shiqaqa, luural, khilafa, luural, baynihima, gongal hakkunde maɓɓe, bayna zawjayni, hakkunde teeriɗɗaaɓe. Jawmu tafsiru wi, "Wal idafatu lafatu lil ittisa'i." Ay shiqaqan, luural, baynihima, gongal hakkunde maɓɓe, fab'asu, ummine, ilayhima, faago e maɓɓe, bi ridahuma, be yerda maɓɓe. Hakaman, hiitotooɗo, rajulan, gorko, adlan, adiliijo, min ahlihi, iggo e banndiraaɓe ɓadiiɓe gorko. Aqaribihi, ɓe heɓa gorko adiliijo, banndiroowo be gorko. Nden wa hakaman min ahliha, wa yuwakkilu zawju, gorko wakkila, hakamahu, hiitotooɗo maako, fi ɗalaaqi, haa cergal, wa qabuli, e jaɓuki, iwadin, mbattudi, alayhi, e dow cergal man. Jotta ka kulɗu kenan. Nden wa tuwakkilu hiya, kanko debbo bo o wakkila hakamaha, hiitotooɗo maako, fil ikhtila'i, haa hul'itaaki man. Jawmu tafsiru wi, fa yajtahidani, ɓe tiɗɗina. Hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha man ɗo. Sey ɓe tiiɗa. Wa ya'murani, ɓe umra azzalima, toonyotooɗo, birruju'i, wartuki. To ɓe wari ɓe jooɗi, ɓe lorni bolle man ɗo, to ni ɓe tawi gorko on mari aybe, to ngam man ɓe pat jotta ka ɓe gasni, debbo maako ka walaa aybe. Sey ɓe moftotira, ɓe yaha ɓe tawa mo, ɓe wi'a haa bayani hakkunde ma be debbo ma ɗo kam, an on mari aybe. A acca toonyugo mo. To ɓe linyi haala man, ɓe tawi, a'a, debbo on mari aybe bo, ɗo bo ɓe yaha ɓe tawa debbo man. Debbo, naane ma o wakkili mo wakkilta mo, o yerdi mo wakkilta mo, yaha haala kul'u, o hokkita deydey kala gorko hokki mo pat, o ɗo man seyra mo. Sey ɓe tawi debbo man on mari aybe, to sey ɓe ƴewna mo kadi, aybe ɗo an on toonyata gorko ma ɗo. Sey a warta, a acca toonyugo mo. To ɓe tiiɗi man ɗo, wa ya'murani zalima birruju'i. Aw yufarriqani, to ɓe tawi ɓe yewti, ɓe habdi, ɓe habdi, ɓe tawi ɓee ɗo ɓe narrataako. Khayru haa maɓɓe ni, ɓe sendira tan. To ɗo, ngam man ɓe ta'a teegal man kanjum ɓuri. Jotta ba irin wakkatiyel, jotta a yi'a rewɓe man, jotta a yi'a debbo ɗo jogi laɓi. O doggidi be ma, a teeti daket. To ɗo kam, woodi haala jotta kam o lorta o jooɗda fahin dow teegal na? Sey to a ɗaani fahin o lora na? Haa o ɗoofani ma laɓi, a yi, a luuti luutini, a heɓi a daɗi kam, to ɗo ka ɗaɓɓutu, wato walo ma tan, wakiiliijo ma be walo maako. Jotta kamɓe on warata jooɗa. Tan, min kam mi yi huunde ɗo yahataa. Jotta haa laɓi fuu o ɗoofi, to ngam man kuugal ɗo ngal yahataa. Ndikka ɓe sendira. Ɓe ɗo may laari jotta sendirgo maɓɓe man ɓuri. Debbo marɗo ɓernde, o gaagori yarnugo debbo ɗo binndi ɗi mbarata ɓernde debbo man. Na ɓernde on o mari na? Ko a wi fuu o wi'a yeeso man. To ngam man to ɓe tawi sendirgo ɓe man kanjum ɓuri, in ra'ayahu to ɓe yi kanjum ɗo kanjum ɓuri, sey ɓe sendira ɓe tan. Na? Woodi ko yarnata kay. Way debbo on o ɗo wolwa nguufo ɗo wurta hunduko. Way ɗo ka sey yarna mo tan, o heɓa o de'ita. Yarna man ɗo bo wartay fa ko geɗal timmi o dillata. Jotta ka a hokka mo ɗerewol mbi'a o waala tan o nyobba. No ɓe hokkiri ma mo a jaɓi amaana bo, walaa no watta a yaha a wadda police, a wi'a wara wurtina debbo man kam. To, ngam may ɗo ka sey yarna mo binndi may seɗɗa kadi. To woodi ko waɗi o heɓa o dilla. E windan on. Windan on, woodi haa windete man ka, na dow alluwaaje windete. Binndi goɗɗi feere ɓe windata dow alluwa ay. Kanjum o wi, in yurida, to ni ɓe muuyi, ay hakamani go islahan wo'inki, yuwaffiqillahu, Allah foondan, baynahuma, hakkunde maɓɓe, bayna zawjayni man, ay yuqaddirhuma, o hoddiranan ɓe, ala ma huwa da'atu, dow ko laati ɗowtaare, min islahin wo'inki, aw firaqin ko seeduki man. To ɓe ɗo man hakamani man ɓe wari ɓe tiiɗi, ɓe waɗi hakkunde maɓɓe be Allah. To jotta kam Allah foondan ɓe be sawaba. Allah foondan ɓe ala ma huwa da'atu, ko laati ɗowtaare man ɗo. To ɓe hiiti kiita man, ɓe ƴooni ɓe, ɓe jo'ini ɓe, ɓe hokkiti joomu goonga goonga muuɗum. Mo pewoowo bo ɓe wi mo to fe'a jahangal ɗo an on fewata. To jotta na yi Allah holli ɓe ma huwa da'atu kam, to ɓe jooɗi man ɗo ɓe de'itan. Aw min islahi ɗiggo e wo'inki, aw firaqin ko seeduki. Inna Allaha, Allah, kana o seeday, aliman o annduɗo, bi kulli shay'in kala huunde, khabiran annduɗo cuuɗiiɗum. Wato aliman kam annduɗo bi kulli shay'in kala huunde fuu, khabiran annduɗo cuuɗiiɗum. Bil bawaɗini cuuɗiiɗum, ka zawahiri, banno anndiri wato ɓanguɗum non no anndiri cuuɗi ɗiɗi fuu. Kanjum woni haa khabiru man ɗo. O ɗo anndi zawahiru be bawaɗini fuu. Alimu bo ɗo bo kullu shay'in hawti ɗum pat ɗum. Alimun bi kulli shay'in. To haa ɗo kadi Allah foondu en be sawaba.